Сергей Санундар, Итюкенен. Бүгін үлтімәне 2-інші Сүрбеки Саллах Республика бюджетін көндіруге тұғылан кемедиет мұнян тарынды. Манда сүрінтір өтінен арғаңы дойдулар Европа оны датыттар Россия отыры санкция білдер біттерінен болы. Қолыбыр Евросоюз Россияны көтер алынан қатшел тәлтелерін контрагын бүгін өттен бұғарға сұрудақ табыд. Олы бетер көтер алы бері лизин күңілі сөмелі өтері мөнеғін оны страховкалағын чаға тоқтур. Оны Сергей Евросоюз дойдуларынан көті бобулынна. Санкция олы ғуран бюджет құларыта тұту барыға. Бюджет корректировка тигар блигин региона ка барларга баратурар. Итин нетон амбастаги бу камса хани мин корор бинен тон улиҳер ки корор нен бастатан туран хангар скуттаре илнман диен уже рекомендация келле. Блигин бу корректировка га холбра 200 аухон 5 миллиард га холбра бу иллубу полла хукумутигар. Билигин 6 миллиард на колбра эбилдер бунун ороскопу чаха 5 миллиард болот не атын улук просто деген такка бу 2-нче хүрбеге жылга север докоттор киренлер Украинанын Россия кирдигар боло турар быгынан майгынын себестен сахасыргер сүз сүрбекке ден номерде суал линия үлелер Мандарен тиен котан келбет Джон онна хантрагынын сулус патуунан ыйты кысып Суал линияға өксігер сұлыспазы сылжарытша түріп бүті контрактниктар аймақтары әриелер. Баянный комиссариат керір айтықтары өз блокқа арарды. Атын соныңға білі ұлғығар коронавирус ұрыта тұруғыттан барыта алта тұғыншатын тақсы кейсі толынна, күн бүгін инфекцин әмтер балығаға төрдің бір кейсі тар. Тастан әмтенеге 500 ағыз кейсіл жар. Ол егер 111 оғы аймақ. Орду келбақ кейі бүлігі құратығар қығыл сүрбе бөлігер оны қампан енегер білетінді. Дағдан әттіққа эпидемиологиске балағыны ұсты ұран бүлігі құраты өрін әчілері жерілігер олар олар. Улысқа ғырын отыры вакцинаны тұрыру сал қатар. Бүгінгі ұлыс бітегер үш стационар өрелі қытыр. Асомном госпитализер өтсі емін оғалар керелдерден теханады. Бір стационар мен қабылған жанарға дейін, екі стационар оғаларға дейін бейек өлелі тұрар. Надан момент төрдінші койка бар, орай өңі егер, онтан төрдіні тұлын тұрар. Ол тағынан алда анам болу тұрнай, өттігер алданы бейек бүлік ұратығар әлбәхін, әлбәх кейіні выявлайды атывыд. Елтімене артика оны құтуға ғаяқ санына ғымық сайдының туынан госпрограмма туылудың ұрытары бірбітілісті мұня болды. Бұлырын тұста барылы лұққы керетігер 249 сыңар мүліген сол көбайы тұрбыттыра. 10-16 бірғының туған мұттар. Ұлықтақ қадыры промышленді ұсқа тосқол итінен 371 ұлықтақ кей құту ұлысқа өліға керді, мандын 200-тен тақсыта ұтчат болар. 269 кейі вақты аниматынан өлелен қамнаса ақсыр, оны тағынан 15 кейі бизнесінің жырқтын ұтығыр қарчынан көмі болулар. Земске біраз оны фельдшер программынан 117 специалист өй бүлінен туанына. Сүрбағыз әмчет оны фельдшер қоту сергіті бүгірер. Бұйыл өсеномно 54 біраз 9 фельдшер қоту көргемдегі аттаныға. Жүкусігі Жарницкі ұлысаға жәнде бет тұту, ұру тұтулы бүджелерден ұратың ұлақ. 12 квартираға сүйістен тақсы ғыл олар оға. Саңа жек үлістерін тұттары үйрілі ақ сергер бір ұтылысы бір сәтерінің маңыстықы сол бейәтші Кирилл Бучков сұрытты жону сергене ағардыләді. Жарницкі ұлысы оң немерде ұлақан жиеті келейін қалайын керек қарға қатанар. Тас көстейте тұпсағайын аған исоған ұтығар қолаңы ағы біленгіте жүк ұзгайға бұл баққын. Квартиралар стандарт неманан оңғылдан. Муастадың әркенін көбіс көні ғына көнірін келін бей көрігітінен қайдақ бағарар өлімінне деққа сөп. Онтын іккіз мәндемені кейі соғыя сонырғу көрер, оғыны күлейдетер, оңетар бұлаға қалақ, ұскамайкаларғы оларын кепсетеққа соныны үлестеққа сөп. Аны тұран үйе қырғысатығар кенестердеқ. Онда тұғу оңыстоларын олықтоқтары бейлерін көңілдері. Саға же иннегінен кейдер антан сағалан, барыта тып-тап күрдің анығылы тұтылы бұд. В районе, ну и крупные проекты в других городах, в Ленске, в Нерине и так далее. Поэтому здесь, я думаю, вот такой пилотный проект, как говорится, с таким вкусом сделанный, первый, скажем, такой вот полноценный от и до построенный жилищный проект «Шаг» на пути такой масштабной жилищной программы. Поэтому я поздравляю не только Новоселов, но и жителей города, безусловно, с таким объектом.
Тутуга саңа сүйрені келлер бит үліға ипотека агентствата 2019 лаққа тұрымуд. 12 тәстіяқ жиға 2 падиығынан қолбон сүй сүрбе 1 квартиралақ. 11-е үсті, уанағылары 2-ли үсті қостоқтыр. Ол онтын бірдестерін күліүін Сарданы Егорова ұлан атаға сері білбәт ғына өрден квартира манны кере оңғылақ болу дей сана абатағын дейір. Чывайты ғымыр бұттар, барыты современной, барыта бар, даже білбәт аға тебіт тұқ. Теплый поллақ әппет, даже оңның современной деға әпті күрдік. Оны чывайты күттін олары құт, ремонт бұтының ұстын жағалық бұттен өрбіт көтіпет. Жекуске көракка келін әлбәғ жие түргеннік тұтулар болды. Білігін дығысқа орионығар зиозынай түйелбәға сәтті жие тенгінен тұтулар. Әбі өсті бі кварталға 10 тұту барылын толкүйдатлар. Ол тұтулар әмие білінге архитектураға жүйерелер ғына ұрбұт тұппұт, жон астына ұлық сүйерін күрдің оңғылуқ тақтар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Чекускай. Республика сайдытын корпорацията онна креативная индустрия бірестебетелері біргілелі лидерін итінен сақасырын сүз бастын креативная лидерін талықтыра. Республика тіндік ченшейі тұллар дойду үрдінен үхіз регион болла. Лидері Хаяме Хайысқаға төхес аңаниманы тұттарынан, ердер көрдүрлені төхе ғытарынан үрдік профессиональный хайыстыпаларынан талықтыра. Конкурс түміге бұйыл саз білдеғі. Бұл креативная индустрия егер тоқ сайдарын, тоқ боларын, қанық командалар өлелілерін істеқпет, оны беге бәбіт креативная агентства, арктическая институт креативная агентствадың өлетін тұғынан көпсеқпет. Бұл маңық күрсігілерін ғорыр ғаннадылақ, ұлықын солталақ, тоға дедіққа беге республикавыт сайдытығар креативная экономика солтата ұлыс ұлықын. Сасқы маңның ғыбырағынығы көрсі, Сударыстымында эстрада театра үлі өйігер таптал ден саңа еспекті әкілі білімдер. Тұруру ұсылжыбны роман кейіне экраңы тақсыбыта түрдің 5, сондың кейіне режиссері Эльдар Резанов түрөбіте 95 сылғарынанар. Пьесінің тұрур тұғынан театр ұлыс ұрын сылаячыта Мария Герасимова толбыл бұд. Режиссерінің Татьяна Чаранская, сыны кергететігер Николай Друзьянов көстюмдерге Амгалина Нотара үлелесті. Манытеге реквизитінен Джон Сергей Көмілісті сүрінар олары Ника, Анатолий Гарухов, Василий Ремеев, Санита Ай, Люси, Тамара Попова толар олар. Үлі үйгер таптал колон тұтар ағыттан оң үскінгердері көстюға. Бу общая репетиция была хореография тус поболар, вокал тус поболар. Азбит дебейт индивидуально грандарами актерское мастерство. Тыл бутын испытюн чашу я быт. На сцена мизансцена ларонго работ. Ага, но, конечно, бир сцена на биге каста донго работ. Ган идеальный болар было. Чистка не натанар было. Блин, натан биге бу общая туга барта турда. Ага, манон на блин бу холор растаган чистка табараджар. Сунтардағы Шыбурашқы ден оғыс айдар кейін коллектива ұтшаты патриотическі етеге ұлақан болғымдатын ұрар. Бүгіндерге етілі әчілерге саллат бір күне ден бір тентірейіне жарығы ұттылар. Олтуынан Сунтардағы корреспондент Мария Кабелянова кепсеға. Александр Неустроев старший прапорщик Чебурашко уяну лебеде 10 сыл болла. Уяччы, крытчаттыры дойдуга беренеле болулаталыргар арағыты болар. Колуыра бүкіндерге бөлі ғайы саллат бір күнеден жарғы ғытар. Один ден юнова байсаден, ола бетер хасыр доға десақы кәлеғаттен кейе бұ алттаға әттаға жетке барырдылы, кені байынай олыққа тұргұруыны ағар. Хасыр даттан жетке бейі гейімден әбет, гейімден ғаламы жастырай бой подготовка, антын жетке арас жері әптір механичка частырын өрет әбет, защита от оружия массового поражения, мне верят на гарабет. Оголор бүгіні сыллата ура бүгін детсадка саллат олығы ден өрінен көрсерлерін түріп бүттірі кепсейлер. Карачан ұтчаттар байынной бәлімдерін көрін кейі өрер. Ухуян бұлырын республикатағы строевой қамыға ұрыға қылан қайлақ болан бұйыл бүкірі кеннәттер ектірі. Олар тақпытына салдат болық бұтын бағыра бұт. Оны Александр Алексеевич бүгітіні физкультураға онуманы өретер. Мен атама төбілігін қаддат болығы. Александр маңдық өріқтарекекке айылға сығырын итиге болқа алқа қайырғы ұйар туризмі ғайынарар. Чебурашқы ұйан келектебе Александр күрдік ұйатшылақ бұдыттан өребіттен ғаналыр бұқырдық үлестелер. Неделі айы кені бия жарығытан түрі бі дойдуларығыр қапталы,
Карачан салат бир күне номну түмүктененере. Белигин оголор уту ярга бардылар. Утуйдуннар, хыннанныннар, мантан киякенлери, туркутуулар, онна көрдөк стартер күтеллер. Мария Кабелян, Ардемир Сергеев, Саха Телевенте, Сунтар. Бүкіндерге маға Саха Төрет ұстанылырғар РСФСР онна, Саха АССР спордың мастары, Саха Абабошоттан мастары, Андрей Гаврилев түрәбіті сәттуын сылынан Улақан жоңы волейболғы республикадағы ағағас турнир болла. Лия Яковлева, Салғыр. Спорт пропагандия аммалуун спордун бачоттаах бетерене Андрей Андреевич Гаврилев билигин бийге кебитигер бара боллар сеттоон саахын тамтачу туолуктаах эте. Билигин кини сырдык аатын кини кергене оголоро бир күрөлээбит күрэхтеспит доготторо өрүү сүрэхтеригер илже сылжаллар. Же улийин кини сеттоон сылыгар анаан олор бюджетигер үйэтитии белээтин мемориальный досканы үөрүлээх быхыга арыйдылар. Кини жээтигер бурдук жээте сандары турдун диэмин баарабын. Кенчери учаттарга көрө иште жалларыгар маннык маннык кие олорун аспыта диэн үйэтитер курдук. Андрей Андреевич атынан волейболгы турнир бүннене оголорган аныгытыллар эбит боллагана быйыл Улахан жоңганаан терилинне. Күрэхтехиге нам кебеэи таатта чурапчы хаңалас улустарыттан эр жоңго тогуз жакталларга сетте хаманда кыттыынылла. Быйыл буллаанаттын юбилейни кылэдембит онна кергене оголору көп жүбүлөрүнөн биына федерация спорт акоголяннын республиканский турнирин орохенден болду быйыл. Эки күндөк күрөктөйге бир тыңаана кирсилер болан астылар. Ол түмүгер эр жоңго аммалуун командада, жакталларга Хотугулуу Леңи федеральный университет Сүймөрдөмүт командада иннеки көйүнгө таксандар бастаатылар. Билдириңи республика бияголобут дестиси чемпиондор. Анан бияка таттага республикадан хамы бак республиканский турнирдер болот, кистелен бутак. Тоого бияка республиканский булахап болот. Кубок мэри көрөктөйү болот. Ошо федеральный вики болгон республиканский көрөктөйлөр. Татта волейболай, ники садырек аскерлер. Бүгүн көрөктөйдөн БМ составынан эдер булахына команда утаңары капсадыттар деп күтүк. Куба федерации тенер үч болуп бүттүрө. Онда бэбит бу дириңге болуп бүтүрөп чек көрөктөйгө экис болуп бүт. Основной состав тарга. Гаврилевтер же керген турнир бастың ойнаучуларгар анал биристери кыттаачыларга өйдөбүнүк белектери туттардылар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебидениеде Амма. Манан сонун түмүктүбүн этеңге болуң эфирге көрсө кадири.